بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа «موعظة النساء», зударшна хьехам цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай, Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадрис яздина. Тахана вай деша долуш долу дакъа «تأملات في قوله تعالى», сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамелан ойла яр. Ойла яр хила ца Ӏаш, ойланаш яр аьлла дакъа ду хӀара. Яра таханлерчу декъехь вай цунна чулацам хьабастур болуш долу яра аяташ Ан-Нур цӀе йолу сурат ду, оцу сурат чуьра аяташ ду. قال الله تعالى في سورة النور, Ан-Нур цӀе йолу сурат чохь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: «وقل للمؤمنات», ахьа ала муъмин зударшка, «يغضضن من أبصارهن», шайн бӀаьргаш ларде, хийрачу божаршка а ца хьежош. «ويحفظن فروجهن», шайн Ӏавраташ ларде хийрачу божарех. «ولا يبدين زينتهن», шайн хазаллаш гуча а ма яха. «إلا ما ظهر منها», царех гуш йолу юьхь, куьг уьш йоцуш. «وليضربن بخمرهن على جيوبهن», шайн тӀекхуллуш йолу хӀуманашца шайн качанаш дӀа а къовла. «ولا يبدين زينتهن», шайн хазаллаш гуча а ма яха, «إلا لبعولتهن», шайн майрошна а бен, «أو آبائهن», я шайн дайшна а бен, «أو آباء بعولتهن», я шайн мардайшна а бен, «أو أبنائهن», я шайн кӀенташна а бен, «أو أبناء بعولتهن», я шайн майрошийн кӀенташна а бен, «أو إخوانهن», я шайн вежаршна а бен, «أو بني إخوانهن», шайн вежарийн кӀенташна а бен, «أو بني أخواتهن», шайн йижарийн кӀенташна а бен, «أو نسائهن», шайна юкъера бусалба зударшна а бен, «أو ما ملكت أيمانهن», шайн долахь болу лешна а, гӀарбашна а бен, «أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال», зударшка хьашт доцу шайн ялхой болу божарий бац, царна а бен, «أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء», зударийн Ӏавраташ гина доцуш болу, зударийн Ӏаврат бохуш долуш ма тӀаьхьакхуьуш боцуш долу берашна а бен. «ولا يضربن بأرجلهن», шайн когаш лаьттах ма детта, «ليعلم ما يخفين من زينتهن», шайн духарна чухула шаьш хьулйина йолу хазаллаш юй хаийта гӀерташ. «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون», хӀай муъманаш, массара а АллахӀе тоба де, «لعلكم تفلحون», декъала хилархьама. Оцу аят дуй, цунна чулацам буьйцур бу вайна хӀинца, цуьнан маьӀна дуьйцур ду, цуьнан тафсир дуьйцур ду хӀара жайна яздинчо. أمر الله جل وعلا في هذه الآية الكريمة المؤمنات. Сийлахь везачу АллахӀа хӀокху сийлахь долчу аятехь омар дина муъмин зударшка, بغض الأبصار, хийрачу божаршка а ца хьежош, хьарам долчу хӀуманашка а ца хьежош, шайн бӀаьргаш ларде, وحفظ الفروج, хьарам хӀуманах шайн Ӏаврат ларде, Ӏавраташ ларде аьлла. وذكر أحكاما أخرى تتعلق بالمرأة. ХӀокху аятехь сийлахь везачу АллахӀа кхин цхьацца хьукманаш дуй, уьш а дийцина, зудчух доьзна долу, зудчух хӀотталуш долу. وقد ذكر ذلك تبارك وتعالى بعد آية تتعلق بالرجال في الموضوع نفسه. Сийлахь везий, беркатий волчу АллахӀа зударшха лаьцна долу хьукманаш дийцина хӀокху аятехь, цул а хьалхарчу аятехь, стегарий буй царех доьзна долу, стегарий хьакхалуш долу, иза хьукманаш дийцина. فقال تبارك وتعالى قبل هذه الآية مباشرة. Сийлахь везий, беркатий волчу АллахӀа хӀара зударшка омар деш долу аяташ дуй, хӀорш дӀадуьйладалле хьалха аьлла-кх. Зударий хьакхехь долу аяташ дуй, хӀара аяташ хьалха далле хьалха, божарий хьакхехь аьлла Дала: «قل للمؤمنين», ахьа ала муъмин божаршка, «يغضوا من أبصارهم», хийрачу зударшка а ца хьежош, хьарам хӀуманашка а ца хьежош, шайн бӀаьргаш ларде, «ويحفظوا فروجهم», иштта хьарамлонах шайн Ӏавраташ ларде, «ذلك أزكى لهم», иза царна цӀенах ду. «إن الله خبير بما يصنعون», баккъалла АллахӀ хууш ма ву цара дийриг. فغض البصر أزكى وأطهر وأنقى للرجل والمرأة معا. Баккъалла бӀаьрг ларбар дуй, иза сирла а ду, цӀена а ду, оьзда а ду стагана, иштта зудчунна а. ومن أطلق لبصره العنان. Нагахь санна муьлххачо оцу шен бӀаьрган тесна йолу дуьрста дӀаястахь, и шен бӀаьрг буй, ларбечара цо дӀахецахь бохург ду-кх иза. وأخذ ينظر هنا وهناك. И тӀаккха массо а агӀор дӀасахьежа волалахь. ولا يرعى حرمات الله تبارك وتعالى. Сийлахь везий, беркатечу АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш дацара, уьш лар ца деш, церан терго ца еш, шен бӀаьрг и массанхьа дӀасахьежаво. волахь, فإن هذا ذريعة للوقوع في الفاحشة والمحرم. Баккъала цхьа шеко йоцуш цунах бахьана хир ма ду, оцу стагегара зина дала а, оцу стагегара хьарам долу хӀума дала а, тӀаккха и зина деш тӀевала а. إذ النظر المحرم وسيلة للزنا. ХӀунда аьлча хьарам долчу хӀумане хьажар, иза некъ бу, бахьана а ду, стаг зина дан тӀевуьгуш. وبريد موصل إليه. Иштта хьарам долчу хӀумане хьажар, иза юьхьиг ю, стаг нахаца лелаш тӀевоккхуш, зуда нахаца лелаш тӀейоккхуш. Дуьххьара хьажарна тӀера дӀадолуш ду иза, бах цо. وقوله, сийлахь везачу АллахӀа боху: وقل للمؤمنات. ХӀай пайхамар, ахь дӀаала муъмин зудашка. Хьажал, ذكر هذا اللقب العظيم. И сийлахь йолу цӀе йоккхуш зударий хьахо болийра АллахӀа. И сийлахь йолу цӀе йоккхуш. ХӀунда аьлча муъминат ма бахий цо. Муъмин зудашка, ийманехь болу зудашка ала боху. Сийлахь цӀе ма ю иза. Муъмин стаг, муъмин зуда боху. لأنه يقتضي من صاحبه أن يمتثل أمر الله تبارك وتعالى. ХӀунда аьлча муъмин бохуш йолу цӀе яьккхинехь, цуьнан маьӀна хӀун ду? Цуьнан чулацам хӀун бу? И ийман шегахь долуш верг вуй, и муъмин верг стаг велахь, и муъмин верг зуда елахь, иза сийлахь везий, беркате волчу АллахӀана муьтӀахь хила веза бохург ду цуьнан маьӀна. فالمؤمنة الصادقة, доггах лелаш йолу, цӀена лелаш йолу муъмин зуда юй, التي ينطبق عليها هذا الوصف, и куц шегахь долуш йолу. Муъмин зуда бохуш йолу куц, и цӀе шена йогӀуш йолу бусулба зуда юй, لا تتردد في الاستجابة لأمر الله تبارك وتعالى. Иза кхехкар яц хьуна, цо колебаться а дийр дац хьуна, сийлахь везий, беркатечу АллахӀа дина долу омра дуй, иза тӀелацар. Делан омра тӀелацарна тӀехь и шеконехь Ӏийр яц. Цо тӀелацадехь, ма лацадехь бохуш латтор дац, и цу тӀехь цо колебаться а дийр дац. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Бакъо ма яц, я муъмин стегий яц, я муъмин зудчуний яц. Нагахь АллахӀа, цуьнан элчано цхьана хӀуманна тӀехь сацам бинехь, шайггара харжамаш бан. ХӀан, тхуна иштта лаьа, тхуна вукху кепара лаьа бохуш, шайггара харжамаш бан бакъо яц. И бакъо яц олуш хенахь, АллахӀа муьлха цӀерашца хьахий? Муъмин стаг аьлла цо, муъмин зуда аьлла цо. Ийман диллина болу шайн бакъо яц. АллахӀа, цуьнан элчано сацам бинехь, оцу сацам тӀехь совца безаш бу уьш. كأن تقول هذا يصلح أو لا يصلح. Муъмин стага я муъмин зудчунна бакъо яц хьуна, АллахӀа, цуьнан элчано цхьана хӀуманна тӀехь сацам бинехь, къамелаш дан. ХӀан, хӀара мегар долуш хӀума ду, хӀара мегар доцуш хӀума ду. Масала, هذا يناسبني أو لا يناسبني. ХӀара хӀума суна догӀуш хӀума ду, хӀара хӀума суна ца догӀуш хӀума ду. ХӀара сан аьтту болуш ду, хӀара сан аьтту болуш дац. ХӀара суна дезаш ду, хӀара суна дезаш дац. أو نحو ذلك. Иштта долу къамелаш догӀуш дац, хила дезаш дац, АллахӀа, элчано сацам бинехь муъмин стагехь я муъмин зудчуьнгахь. وإنما تنقاد وتستسلم. АллахӀа, цуьнан элчано сацам бина белахь, зудчун тӀехь декхар дерг оцу бина болу сацам кӀел сацар ду, цунна муьтӀахь хилар ду, оцу сацамо аьлларг дар ду. وقوله, кхидӀа элира сийлахь везачу АллахӀа оцу шен къамелехь: Ахь ала оцу муъмин зударшка: يغضضن من أبصارهن, шайн бӀаьргаш ларде. Шайн бӀаьргаш ларде. جاء هنا بمن التي للتبعيض. ХӀокху аятан юкъахь деана мин олуш долу хьарф ду, цхьа дакъа гойтуш долу. Мегар дуй, цхьа дакъа гойтуш долу. Минна табӀидан ду, дакъа гойту цо. Цхьана хӀуманах цхьа дакъа гойту цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду хаьий шуна? فغض البصر مطلوب, бӀаьрг ларбар тӀедиллина ду, في الأمور التي أمر الله تبارك وتعالى. Сийлахь везий, беркате волчу АллахӀа омра дина долчу хӀуманашкахь. بغض البصر فيها, царна тӀехь бӀаьрг ларбе. Яъни бӀаьрг массо а хӀуманна тӀехь ларбан безаш бац, АллахӀа бӀаьрг ларбе аьлла долу хӀуманаш тӀехь цаьрга ца хьежош, ларбеш лело безаш бу-кх и бӀаьрг, цундела ду и мин оцу табӀизан. И бӀаьрг ларбан безаш долу хӀуманаш цхьадолу хӀуманаш бен дац. ولهذا سيأتي في الآية استثناءات. Цундела хӀокху аятехь кхидӀа вай цуьнан маьӀна деш дӀадоьлхучу хенахь, исключенеш йогӀур ю вайн, لم تؤمر بغض البصر عنه. Зудчуьнга царех шен бӀаьрг ларбе аьлла омра дина боцуш буьйцуш. Цхьаболчаьрга хьажарах шен бӀаьрг ларбе аьлла дац зудчуьнга. Цундела меттахь мин далийна табӀидан долу, цхьа дакъа гойтуш долу. ХӀунда цуьнга бӀаьрг ларбе аьлла дина долу омра цхьадолу хӀуманашах бӀаьрг ларбе аьлла дина ду. وفي المطالبة بغض البصر. ТӀаккха Дала и бӀаьрг ларбар тӀедиллина хилча. لا فرق بين النظر إلى الرجل مباشرة. Бен дац хьуна и зуда прямой стаге хьоьжуш хилчи, أو النظر إلى صورة, я стеган и суьрте хьоьжуш хилчи. Зудчун бӀаьрг ларбе аьлла ду хийра стаге ца хьожуш. И прямой хийра стаге хьоьжуш хилчи иштта ду, оцу кепара оцу стеган суьрте хьоьжуш хилахь тӀаккха иштта ду иза. Шега стаге ма хьежа, я стеган суьрте ма хьежа. لأن النهاية في الأمرين واحدة, хӀунда аьлча оцу шиннан чаккхе цхьаъ ю. Оцу шиннан результат цхьаъ ю. وفي البدء بغض البصر قبل حفظ الفرج. Оцу аятехь Ӏаврат ларде аларал хьалха аьлла ду бӀаьрг ларбе аьлла. БӀаьрг ларбар хьалха хьахийна ду. بدء بوسيلة من الوسائل التي تؤدي المحافظة عليها إلى حفظ الفرج. БӀаьрг ларбе хӀунда аьлла дера аьлла, и бӀаьрг ларбар Ӏаврат лардан тӀевуьгуш бахьана долу дела. БӀаьрг ларбечо Ӏаврат лардо. فالمرأة التي لا تعنى بغض بصرها. Цундела нагахь санна зуда шен бӀаьрг ларбарна бала боцуш ю, шен бӀаьрг ларбарна терго йоцуш ю иза. معرضة نفسها للخطر. Иза кхераман новкъа яьлла зуда ю. ХӀунда аьлча и бӀаьргана тӀера дӀадолуш ду, Ӏаврат дуй, иза хьарам новкъа далар. لأن الشيطان يستدرجها شيئا فشيئا. ХӀунда аьлча шайтӀано и зуда йига-йигуш чу йигур ю хьарам долуш хӀуманна. Вуьшта аьлча, цкъа хьалха цуьнан бӀаьрг хьажабойтур бу цо, и бӀаьрг юха-юха а хьажабойтур бу цо, тӀаккха оцу бӀаьргана дезаделла долу хӀума Ӏаврат царна кхочушдеш тӀейоккхур ю цо. ولو تأمل الإنسان في بداية النساء الفاجرات. Масала, хӀинца муьлхха адамо ойла йича, телхина болу зударий бацара, церан юьхьиг муха хилира. Нахаца лелаш болу зударий буй, церан боьхачу новкъа болу болу зударий буй, церан юьхьиг муха хилира ойла йича. اللاتي ابتلين بالفواحش العظيمة, кхузахь буьйцуш болу зударий муьлш бу? Зинаш деш, даккхий къинош летош, тӀаккха хьарам хӀумаш лелош новкъа болу зударий бу уьш. Оцу зударий оцу новкъа бовлар юьхьиг муха хилла хьаьжча, وجد أن بدايتهن كانت من هذه القبيل. Церан юьхьиг бӀаьрг царна хьажарна тӀера дӀайолаелла карор ю муьлхха адамна. БӀаьргца хьежарна тӀера. إما أنها أطلقت لبصرها العنان. Я и телхина дӀайоьдуш йолу зуда ю, цо дуьххьара шен бӀаьргаш ларбеш тесна йолу эргӀаш дӀахецна хьуна цо, дуьрста дӀахецна хьуна цо. Шен бӀаьрган Ӏуьналла дар дӀадаьхна хьуна цо, лар ца беш битина хьуна цо шен бӀаьрг. أو أنها أخذت تنظر في المجلات الخليعة. Я и зуда боьха журналаш дуй, берзан нах тӀехь болу журналаш дуй, цаьрга хьоьжуш хилла ю хьуна. أو في الصور الماجنة, я эхь доцу хӀумаш тӀехь долу журналаш дуй, оцаьрга хьоьжуш хилла, суьрташка хьоьжуш хилла ю хьуна иза. أو تستمع الأغاني الآثمة, я къилахь йолу эшарш ладоьгӀуш хилла ю хьуна. أو نحو ذلك من الوسائل المحرمة, я иштта уьш санна долу кхидолу хӀуманан некъаш дуй, бахьанаш дуй, средстваш юй, цаьрга ладоьгӀуш хилла ю хьуна, التي تؤدي إلى الزنا, дуьг-дуьгуш адам зинан де, нахаца лелаш тӀедуьгуш долу. إلى أن أصبحت بتلك الدرجة. Иштта оцу хӀуманаш хьежарна тӀера дӀа а йолаелла, йоьду-йоьдуш, нахаца лелаш зуда хилла дӀахӀоьттина иза, зинаш деш йолу зуда хилла дӀахӀоьттина иза. والعياذ بالله. АллахӀ лардойла вай дерриге. Яъни, ала гӀертарг хӀун ду, шайх бохург хӀун ду? Телхина лелаш болу зударий, галбевлла лелаш болу зударий, нахаца лелаш болу зударий, хьарам лелош болу зударий шен юьхьиг хьо муха хилла хьаьжча, бӀаьрг буй, шайн бӀаьрга дола ца дина цара, оцу дӀадоладелла ду церан. БӀаьрга дола ца дар аьлча, шен бӀаьрг царна и божарийн агӀор хьежар оцу юкъа догӀу. Иштта берзан нах тӀехь болу журналаш, тӀаккха эхь доцу хӀумаш тӀехь долу суьрташка хьежар, эшаршка ладегӀар дерриге оцу юкъа догӀу. Оцу тӀера дӀадоладелла церан. ولهذا بدأ الله تبارك وتعالى بذكر وسيلة من الوسائل. Цундела сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чуьра и аят дуй, ша дӀадолош шеха, цхьа некъ буьйцуш, цхьа бахьана дуьйцуш, дӀадолийна цо, المؤدية للفاحشة. Зуда зина дан тӀеюьгуш долу. Зуда хьарам некъ лелабан тӀеюьгуш долу бахьана, яъни бӀаьрг ларбе аьлла цо цуьнга дуьххьара. Ӏаврат ларде аьлла, хьан бӀаьрг ларбе аьлла, хӀунда бӀаьрг ца ларбан тӀе дӀадолуш долу ду. وفي هذا تنبيه على غيرها. БӀаьрг ларбе аларо гойтуш ду кхидолу хӀума муххале лардан дезаш хилар. فما كان مثلها يفضي إلى الفاحشة فله حكمها. Муьлхха а адама хьарамлон тӀедоккхуш долу хӀума дуй, цуьнга хьажарца, цуьнан ойла ярца, цуьнга ладогӀарца, цуьнан оцу бӀаьргца хьажаре долу хьукм ду хьуна бац. БӀаьргца хьажаре долу хьукм ду. ومن ذلك سماع الأغاني المحرمة. Оцу юкъа догӀуш ду хьуна хьарам йолчу эшаршка ладегӀар. والغناء بريد الزنا. Олуш ду-кх, эшарш уьш нахаца леларан юьхьиг ю. Эшарш, иза зинан хаам бу боху иза. Зинан хаам. Адам эшаршка ладогӀа доладелла делахь, иза хаам бу, и адам зинаш дан тӀе а дер ду. وطريق مؤد إليه. Эшаршка ладегӀар адам нахаца лелаш тӀедоккхуш некъ бу. ورؤية الصور أو المناظر المحرمة. Иштта цхьацца суьрташ гар, цхьацца долу хьарам суьрташка хьежар, أو المحادثات المحرمة, я дӀаса хьарам къамелаш дар, أو الحديث مع النساء المبتليات بمثل هذه الأمور الباطلة, я иштта доьхна долу хӀумаш лелош, билгалбевлла болу зударий бу, цаьрца къамелаш дар. فهذا كله مما يؤدي إلى الوقوع في هذه الفاحشة. Уьш дерриге бахьанаш ду хьуна адам зина деш тӀедоккхуш, нахаца лелаш тӀедоккхуш. ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла сийлахь везачу АллахӀа. БӀаьрг ларбе аьллачул тӀаьхьа, ويحفظن فروجهن, шайн Ӏавраташ лардойла цара аьлла. حفظ الفرج من أهم الأمور. Ӏаврат лардар хьарамчу хӀуманах уггаре коьрта хӀума ду. التي ينبغي أن تعنى بها المسلمة. Бусулба зудчо гуттар а чӀогӀа сагатдеш, терго ян езаш хӀума ду, шен бехке меттиг ларъяр. باتخاذ كل سبب يؤدي إلى حفظه. Шен Ӏаврат, шен бехке меттиг ларъян гӀо ден долу мел долу бахьанаш дуй, уьш лело дезаш ду зудчо. والتي تحفظ فرجها تنال بذلك ألقابا شريفة كريمة لا تنالها إلا بحفظه. Шен Ӏаврат, шен бехке меттиг ларъеш йолу зуда юй, цо и бехке меттиг, и Ӏаврат шен лардар бахьана долуш, и зуда кхочу хьуна цхьа сийлахь йолчу цӀерашка, цхьа лераме йолчу цӀерашка. И Ӏаврат лардинарг бен, и бехке меттиг ларйинарг бен, оцу кепара сийлахь йолу цӀераш, кхача йиш йоцуш хаза цӀераш юй, цаьрга кхочу и зуда. حيث وصفت, хӀунда аьлча шен Ӏаврат лардеш йолу зудчух олу بالعفيفة, ма оьзда зуда ю иза олу. Олий? Къуръан чохь аьлла ду-кх, عفيفات. Къуръан чохь аьлла ду оьзда зударий аьлла. ХӀунда цара Ӏаврат лардина дела. والمحصنة, цӀена зуда. ЦӀена зударий аьлла цара. والبارة, дика зударий, والتقية, Делах кхоьруш болу зударий. Нагахь санна зуда шен Ӏаврат лардеш елахь, оцу зудчун инзаре хаза куцаш, инзаре хаза цӀераш хир ю цунна. Ӏафифа ю и оьзда, мухьсана ю и цӀена зуда, барра ю и дика зуда, такийя ю и Делах кхоьруш зуда. إلى غير ذلك من الأوصاف الكريمة. Иштта доцуш кхин а сийлахь долу куцаш хир ду оцу зудчун. فكيف تستبدل هذه الأسماء الجليلة باسم الفسوق؟ ТӀаккха зудчо муха хуьйцур ю и ладаме йолу, и сийлахь йолу цӀераш яц уьш фасикъ бохуш йолу цӀарах, хьарамло, Ӏеса хӀума бохуш йолу цӀарах? وكيف تستبدلها بألقاب شنيعة؟ Оцу кепара хаза куцаш, цӀераш зудчо муха хуьйцур ю ирчу цӀерашах? كالزانية, ирчу цӀераш муьлхаш? Масала, الزانية, зина деш лелаш йолу зуда. الفاجرة, масала, хьарам некъ лелош лелаш йолу зуда. العاهرة, иза юкъа нахаца лелаш йолу зуда. الخبيثة, боьха зуда. Гой хьуна, Ӏаврат лар ца деш йолу зудчун и цӀераш ю. Зания ю и зина деш йолу зуда. Фаджира ю и хьарам некъ лелош. Ӏахира ю и нахаца лелаш. الخبيثة ю и боьха зуда. Я Рабб, بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Ийманал тӀаьхьа ма гӀо ю-кх фасикъ бохуш йолу цӀе. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Вай пайхамарегара хьадеана хьадис ду, цо элира аьлла: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه. Шен шина мачхалан юккъехь болу мотт ларбинчунна, шен шина коган юккъехь долу Ӏаврат лардинчунна, أضمن له الجنة. Ша тӀелоцу ялсамани хилийта. Шен Ӏавраттий, шен моттий ларбинарг вуй, цунна ша гарантировать до ялсамани хилийта, аьлла цо. وحفظ اللسان سبب من أسباب حفظ الفرج. Иштта мотт ларбар ду шуна Ӏаврат лардечу бахьанашех цхьа бахьана. Мегар дуй? يعني، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول, вай пайхамар боху, хӀинца тӀечӀагӀдеш дуьйцуш ду цо: мотт ларбар Ӏаврат лардечу бахьанех ду. БӀаьрг ларбар Ӏаврат лардечу бахьанех ду. БӀаьрг ца ларбой, Ӏаврат ца лардо. Мотт ца ларбой, Ӏаврат ца лардо. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا أصبح ابن آدم. ХӀора дийнахь адам Ӏуьйренга даьлчи, فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Адамийн дегӀан ерриге меженаш яц, уьш моттана хьесталуш хуьлу боху. Мотт буй цунна хьесталуш хуьлу боху. فتقول, оцу меженаш шен матте олу боху хьесталуш: اتق الله فينا, АллахӀах кхерахьара хьо тхан хьокъехь. Тхан хьокъехь АллахӀах кхерахьара хьо. فإنما نحن بك. Тхо нисдалар хьо нисбаларах доьзна дара. Меженаш олу, шаьш нисдалар, меженаш нисъялар, мотт нисбаларах доьзна ду. فإن استقمت استقمنا. Нагахь санна хьо нислахь, тхо а нислора. وإن اعوججت اعوججنا. Хьо галбалахь, тхо а галдолар. فالأعضاء كلها. Цундела адамийн ерриг меженаш юй, بما فيها الفرج, Ӏаврат цхьаьна, адамийн дегӀаца долу Ӏаврат цхьаьна, تبع للسان, маттана тӀаьхьа догӀуш ду. Маттана тӀаьхьа догӀуш ду иза. وكم من امرأة مؤمنة صالحة عفيفة شريفة. Мел дукха бара-кх зударий, муъма а болуш, бакъахьа а болуш, дика а болуш, сийлахь а болуш, оьзда а болуш, цӀена а болуш, мел дукха бара-кх, تعيش بين أسرتها, шайн доьзал юккъехь бехаш, في إيمان, ийманехь а болуш, وصلاح, тобелла а болуш, бакъахьа а болуш, وتقوى, Делах кхоьруш а йолуш. Хаза Делах кхоьруш, ийман долуш шайн доьзалехь ехаш, мел дукха зударий бара-кх бехаш. فجاءها ذئب من الذئاب, тӀаккха цхьана барзо я еана, فأفسدها بلسانه, шен маттаца талхийна. ТӀаккха цхьана стаг ван веара, телефон чухула далахь, интернет чухула далахь, вуьшта далахь, и шен мотт лебийна, оцу шен маттаца талха а бина, галбаьхна, иштта дика хилла болу, Делах кхоьруш болу кхин зударий бац, мел дукха бу. وأخذ إما عبر الهاتف أو غيره يحدثها بكلام رقيق. ТӀаккха еана йолу борз юй, оцу ийман долчу хӀусам чохь йолу, ийман долуш йолу зудчун еана йолу борз юй, и къамел дан йолу оцу зудчуьнца, я телефон чухула, я кхечу хӀуманехула. Къамел до цо цуьнга, بكلام رقيق, кӀеда, экам къамел до цо цуьнга, وألفاظ مغرية, цунна цхьацца хӀумаш марздеш, и Ӏехаеш, и тилош дешнаш олу цо цуьнга. فأفسد عليها عفتها وشرفها وكرامتها. Иштта и болх бой, оцу еана йолчу оцу барзо, оцу телефонехула, оцу зудчунна оьздангалла а талайо, оцу зудчун сий а дожадо, оцу зудчун дикалла а йохайо цо. ثم إن سياق الآية اشتمل على ضوابط عديدة عظيمة. Цул тӀаьхьа и сийлахь долу аят дуй, цо шена чохь билгалъяьхна ладаме бакъонаш ю, цхьа важный правилаш ю оцу аято билгалйина. من ترعاها حق رعايتها. Нагахь санна муьлххачо оцу аято билгалъяьхна и бакъонаш, и баххаш, и принцип ларъяхь, وتحافظ عليها تمام المحافظة. Нагахь санна зудчо и баххаш буй оцу аятехь билгалбина болу. И баххаш цо ларбахь, ларбан ма беза. فإنها توصلها إلى حفظ الفرج. Цо и бакъонаш ларъяро, и зуда шен Ӏаврат лардеш тӀейоккхур ю. وصيانته وسلامته وعفته. И бакъонаш цо ларъяро, и зуда Ӏалаш йийр ю, кӀелхьар йоккхур ю, цуьнан оьздангалла а ларйийр ю, цуьнан сий а лардийр ю, цуьнан дикалла а ларйийр ю. Яъни и бохург хӀун ду? Сийлахь везачу АллахӀа оцу аятехь билгалъяьхна правилаш ю, оцу зудчо и правилаш ларъяхь, царех цунна гаранти хир ю, цуьнан оьздангалла ларъя, цуьнан цӀе ларъя, цуьнан сий ларда, цуьнан бехке меттиг ларъя. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху, хьалхарниг хӀара ду шуна. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Шайн хазаллаш ю, уьш гуш ма йогӀийла оцу зударша. أي, вуьшта аьлча, الجلباب الذي يغطي جسم المرأة كاملا. ولا يبدين زينتهن элира цо, шайн хазаллаш гуш ма йогӀийла. إلا ما ظهر منها, гуш еш мена. Гуш еш мила шу? أي الجلباب الذي يغطي جسم المرأة كاملا. Зудчо шен дегге дегӀ дӀахьулдеш тӀеюьхна хӀума ю гуш ерг. И гуш йолу тӀехула цо тӀекхоьллина тӀеюьхна хӀума йоцу, кхин йолу хазаллаш гуш ма яха боху. فإنها لا حرج عليها فيه. Джилбаб ю тӀекхоьллина йолу, тӀеюьхна йолу хӀума яц, и гара хӀума дац. ولا طاقة لها بإخفائه, хӀунда аьлча зудчунна тӀеюхуш йолу хӀума къайлаяьккхалур ма яц, ницкъ бац цунна. Яъни, шен дегӀа тӀера цхьа а хӀума ма гайта, цхьа а хазалла ма гайта боху цо, муьлхханиг оцу зудчуьнга дӀахьаьжча, цунна тӀехула духар бен ма хилийта гуш. ولكن عليها أن تراعي فيه أن لا يكون نفسه لباس فتنة. Делахь а, и тӀедухуш долу духар дуй, оцу тӀехь цо лардан дезаш кхин цхьа хӀума ду. И хӀун ду хьуна аьлча, и духар фитне духар хила дезаш дац. Нахана фитна деш духар хила дезаш дац. Стаг тӀехьожуьйтур волу, стаг бӀаьрг тӀегӀур болу духар хила дезаш дац. فبعض النساء تنتقي عباءة مزينة ومزخرفة. ТӀаккха цхьаболу зударша тӀехула тӀедухуш долу духар дац, Ӏабая. Шаьш оьцучу хенахь муьлханиг хоржу. Хаза йина ерг, кечъеш йина ерг. ТӀехь цхьацца кечъеш тӀелетийна хӀуманаш ерг. فيها فتنة للرجال. Цунах фитна ма хуьлу дахьа стегаршна. Йода а йоде тӀейогӀа, духар оьцу, цо тӀехула тӀедухуш долу Ӏабая дегга дегӀ дӀахьулдеш. Иза цхьа чӀогӀа кечйина, тӀаккха цхьа чӀогӀа хазъеш, бес-бесара беснаш долу хӀуманаш тӀе а летийна, цхьа бӀаьрг тӀегӀур болуш, стагана цунах фитна хир долуш хуьлу. Иштаниг хоржу цхьаболу зударша тӀедуху хӀума. فتكون بذلك مخالفة أمر الله تبارك وتعالى في هذه الآية. И хӀума деш йолу зуда яц, иза сийлахь везачу АллахӀа хӀокху аятехь шайга дина долчу омрана Ӏеса хилла зуда ю иза. И омра дохийна зуда ю иза. فعليها أن تستشعر وهي تلبس هذه العباءة. Зуда юй, цо ойла е еза. Ша и тӀехула тӀедухуш долу духар тӀедухуш ойла е еза цо, أنها لباس حشمة, ша тӀедухуш долу духар оьзда духар хила дезаш хиларе, гӀиллакхе духар хила дезаш хиларе. وليس لباس تزين. Зудчо ойла еза еза, шен коьрте даийта ца деза, кечлуш юхуш хила езаш ю ша иза. Къегаш, сел йолуш, нахе тӀе бӀаьрг хӀоттийта юхуш ю ша аьлла юхуш хила езаш яц цо иза. Муххал къайла йолуш юхуш ю цо иза. Къайла яла, шен гӀиллакх лардан, оьздангалла ларъян, шен меже ларъян. ТӀаккха шега бӀаьрг хьожур боцу агӀо ян, иштта эца езаш ю цо и духар. وقوله, яра шолгӀа бух бу шуна. Сийлахь везачу АллахӀа боху: «وليضربن بخمرهن». Шайн дегӀ мел ду, дерриге дегӀ дац, дӀахьулдеш, тӀехула охьаэца боху шайн тӀе юхуш йолу хӀума. والخمار, химар хӀун ю хаьий шуна? هو الجلباب الذي تغطي به المرأة جسمها. Зудчо шен дерриге дегӀ дӀахьулдеш тӀе юхуш йолу джилбаб ю-кх иза. فإذا كن بحضرة الرجال الأجانب, нагахь санна и зударий хийра божарий болчохь белахь, يجب أن يضربن بخمرهن على جيوبهن. Цара и шайн тӀе юхуш йолу джилбабаш коьрта тӀера дуьйна дӀа охьаэца еза, тӀе юха еза, дегга дегӀ дӀа а хьулдеш, шайн качнаш бац, уьш дӀа а хьулбеш, лаг, гӀорта дӀа а хьулъеш, فتغطي وجهها, шен юьхь дӀа а хьулъеш, وتغطي يدها, шен куьг дӀа а хьулдеш, وتغطي جسمها, шен дерриге дегӀ дӀа а хьулдеш. وتغطي زينتها, массо а шен хазалла йолу меттиг яц, ерг дӀакъевлина, къайлаяьккхина хила езаш ю цо. ХӀунда? لئلا تفتن الرجال بزينتها. Шен хазаллашца стегаршна фитна ца дархьама. Шен хазаллашца стегарий бу уьш ӀегӀа бина гал ца багӀархьама. فتكون وسيلة لوقوع الفساد, хӀунда аьлча нагахь санна зудчо оцу шен хазаллаш гучу а йохуш божарий ӀегӀош хилахь, цунах бахьана хир ду хьуна эххар а цуьнгара дуьхьалниг долуш, хьарам некъ болуш, нахаца лелар долуш, зина долуш. КхидӀа боху сийлахь везачу АллахӀа оцу аятехь: «ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن». Шайн хазаллаш гайта ма гойтийла цара, гуш ма йохийла цара шайн майрошна а бен. Хьажал, لما نهى الله تبارك وتعالى عن إبداء الزينة, сийлахь везий беркате волчу АллахӀа ша хазаллаш гучуягӀар дихкича, яъни ца магийча, ذكر جل وعلا استثناءات من هذه الآية. Оцу аятан юкъе цхьацца исключенеш хьахий цо. Юкъе даьхна долу хьелаш дац, уьш хьахий цо. للمرأة, зудчунна, أن تكشف وجهها ويديها عند, яъни уьш болчохь зудчунна шен юьхь гучуяккха мега тӀаккха, шен куьг гучудаккха мега, шен пӀазг гучубаккха мега. فقال, сийлахь везачу АллахӀа боху: ولا يبدين زينتهن, шайн хазаллаш гучу ма йохийла цара, إلا لبعولتهن, шайн майрошна а бен. البعل, баӀл мила ву? هو الزوج, иза майра ву. فتبدي زينتها لزوجها, шен хазаллаш шен майрачуьнга гучуяха йиш ю цунна. بل إن المرأة لا يشرع لها أن تتخذ كامل الزينة وأبهاها وأحسن زينتها إلا عند زوجها. Цул совнаха, зудчунна тӀехь дац гуттар а чӀогӀа кечъялар, гуттар а чӀогӀа къегина хилар, уггар хазачу куьцара кечъялар зудчунна тӀехь дац, إلا عند زوجها, шен майра волчохь санна бен. Шен майра волчохь ша йолчу хенахь санна, кхечу меттехь хила еш яц иштта къегина. Яъни уггаре зуда кечъелла, къегина, хаза, товш, хазачу куьцехь хила еш йолу хан шен майрачун уллехь йолу хан ю. لكن بعض النساء تعتني بالزينة إذا أرادت الخروج. Делахь цхьаболу зударий муха бу? И хазалла гуттар а чӀогӀа ларъеш хуьлуш бу уьш шаьш чуьра арабовлучу хенахь. Гуттар а чӀогӀа кечлой дӀахӀутту уьш чуьра арабовлучу хенахь. إما للمناسبات أو نحو ذلك. Масала, цхьацца гуламе боьлхуш хуьлийла уьш, я цхьанна тойне боьлхуш хуьлийла уьш, я зуда ялийначу боьлхуш хуьлийла уьш, арабовлучу хенахь, хаза нехан санна чӀогӀа кечлой арабовлу цхьаболу зударий. И кечбалар цара арабовлучу хенахь бен лелош дац. أما عند زوجها لا تتخذ زينة. Амма иштта зударий, цхьаболу зударий муха бу аьлча, арабовлуш кечло, шайн майрой болчу хенахь, майрой болчохь вообще кеч ца ло. أو تتخذ زينة ضعيفة. Хьатта шайн майрой болчохь кечбелча, лепа-тепа кечло, рехьмех кечло. وهذا من الانتكاس في الفهوم. Иза кхетамаш телхина хилар билгало ю хьуна. Кхетамаш буй, иза галдевлла хилар билгало ю хьуна. Дала боху, سبحانه وتعالى: ولا يبدين زينتهن, шайн хазаллаш гучу ма йохийла цара, إلا لبعولتهن, шайн майрошна а бен, أو آبائهن, шайн дайшна а бен, أو آباء بعولتهن, шайн мардайшна а бен, أو أبنائهن, шайн кӀенташна а бен, أو أبناء بعولتهن, шайн майрошийн кӀенташна а бен, أو إخوانهن, шайн вежаршна а бен, أو بني إخوانهن, шайн вежаршийн кӀенташна а бен, أو بني أخواتهن, иштта шайн йижаршийн кӀенташна а бен. فكل هؤلاء محارم لها, хӀунда аьлча хӀокху аятехь хазалла гучуяккха магош хьахийнарш берриг а оцу зудчун маьхьрам бу. Уллера гергарнаш лоруш болуш. أو نسائهن элира цо. Иштта бусалба зударий буй, цара хьалха шайн хазалла гучуяккха мегаш ду. Ай, вуьшта аьлча, и бохург ду: يجوز للنساء أن ينظر بعضهن إلى بعض مطلقا. Зударий вовшашка хьовса йиш йолуш бу. Зударешна вовшийн ган йиш йолуш бу. ويحتمل أن الإضافة تقتضي الجنس، أي النساء المسلمات. ХӀокхахь نسائهن аьлла ду-кх. Шайна юкъера зударий буй, шайна юкъера зударшна аьлла. Хазаллаш гучуяккха мегар ду, шайна юкъера. Шайна юкъера аларе бахьана хӀун ду? النساء المسلمات бохуш дерг хила тарлуш ду цигахь. Яъни бусалба зударий буй, царна юкъахь шаьш долчу хенахь мегар ду, паргӀат хила. اللاتي من جنسكم, шух болу, шуна юкъера болу, бусалба а болуш болу. ففيه دليل لمن قال, тӀаккха цхьаболчара иза тӀекхаьчна хӀун аьлла хаьий шуна? إن المسلمة لا يجوز أن تنظر إليها الذمية. Зимми йолу зуда яц, цунна бусалба зудчуьнга хьажа мегаш дац аьлла. КхидӀа элира цо: أو ما ملكت أيمانهن. Иштта церан долахь болуш болу лайш. فيجوز للمملوك إذا كان كله للأنثى. Нагахь санна лай вуй, и верриге а зудчун долахь велахь, أن ينظر إلى سيدته, ша долахь волуш волу зуда яц, цуьнга хьажа мегаш ву иза. Хьажа мегаш ду иза. ما دامت مالكة له كله, яъни оцу зудчун и долахь хилчхьана. فإن زال الملك أو بعض لم يجز النظر. Нагахь санна и лай цуьнан долахь волуш дӀавелира, и воьхки цо хи даккхира, цул тӀаьхьа хьажа йиш яц цунна. КхидӀа боху: أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. Зударшца вукх доцуш болу зударий, зударшца вукх доцуш болу божарий буй, зударшца юкъахь нислуш болу, тӀехбовлуш, зударш тӀехбовлуш нислуш болу. Уьш бу кхузахь хьехош. Ай, вуьшта аьлча, أو الذين يتبعونكم, яъни шуна тӀехбовлуш болу боху цо. ويتعلقون بكم من الرجال, шуьца уьйр йолуш болу, шуна юкъахь даим хьийзаш болу стегарий. Муьлха стегарий бу уьш? الذين لا إربة لهم في هذه الشهوة. ШахӀват доцуш болу, зударшка лаам боцуш болу, зударий дагабохуш боцуш болу, зуда эшар хьашт да доцуш болу. Мегаш дуй? كالمعتوه. Масала, хьераваьлла стаг хуьлу-кх, коьртана телхина стаг хуьлу-кх. الذي لا يدري ما هنالك. Зударий хьолах лаьцна хӀума ма ца телхина стаг ву иза. وكالعني, масалан, и санна цӀура а ву шуна. ЦӀура мила ву? Импотент ву иза. الذي لم يبق له شهوة. Цхьана а кепара зуда эшар хьашт долуш стаг вац иза. لا في فرجه. Зудчун Ӏавратаца цхьа гӀуллакх долуш вац иза. Цуьнан Ӏавратаца дагадогӀуш вац. ولا في قلبه. Зудчун дог цига дага ца догӀу. Зудчун цуьнан юкъаметтиг дага ца йогӀу цунна, зудчун дегца йолу уьйр дага ца йогӀу цунна. فإن هذا لا محذور من نظر. И хьажарах новкъарло яц боху. Иштта кхетий? Иштта зудчун хьажарах. Кхин, أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. ХӀинца а зударийн Ӏавраташ гина доцуш долу бераш. зударийн Ӏавратехь дерг хӀинца девзаш доцуш долу бераш дуй, и хӀун ду хууш бараме кхаьчна доцуш долу. أي الأطفال الذين دون التمييز. ХӀинца кхетам хуьлучу хьоле кхачаза долу бераш ду уьш. فإنه يجوز لهم النظر إلى النساء الأجانب. Иштта долу кегий бераш дацара, царна хийра зударшка хьажа мегаш ду. Хьажа мегаш ду. وعلل تعالى ذلك بأنهم. ТӀаккха сийлахь везачу АллахӀа бахьана а дийцина, иштта долу берашна хӀунда мегаш ду хьажа. لم يظهروا على عورات النساء. Яъни зударийн Ӏавратах дерг хууш дац царна. Ӏаврат бохург хӀун ду? Оцу хӀуманна тӀаьхьахуьуш дац и бераш. أي вуьшта аьлча, ليس لهم علم بذلك. Цуьнан хӀума, оцу Ӏавратах долу хӀума, бехкечу меттигах долу цхьа а хӀума хууш бац уьш. ولا وجدت فيهم الشهوة بعد. ХӀинца а де хьуна зударшка болу лаам бац, и бан бац церан. Зуда оьшучу хьоле бевлла а бац уьш. ودل هذا, хӀинца оцу вай дийцинчо вайна гойту, أن المميز. Нагахь санна и бер мумаййиз делахь. Мумаййиз бохург ду, кхетам болуш делахь. Зуда бохург хӀун ду хаьа цунна, зудчуьнцул юкъаметтиг бохург хӀун ду хаьа цунна, зудчун Ӏаврат бохучух кхетам болуш ду-кх и, تستتر منه المرأة. Зуда а цунах дӀахӀуттийла еза шуна. لأنه يظهر على عورات النساء, хӀунда аьлча иза зударийн бехке меттиг бохург хӀун ду хууш ду. وعندما نتأمل هذا السياق. ХӀинца оцу вай дийцинчун вай ойла йича, вежарий. هل يدخل السائق والخادم في ضمن هؤلاء أو لا يدخل؟ Водитель вуй? Иза а, кертахь гӀуллакх деш волу стаг, чохь гӀуллакх деш волу стаг, хӀокху буьйцуш болчарна юкъа вогӀий техьа? ХӀинца Ӏаьрбийн махкашкахь дан ма дуй и чӀогӀа, шайн водительш хуьлу церан, тӀаккха хӀора семьяшка шайн водительш хуьлу, чохь хадамаш, гӀуллакхаш деш нах хуьлу церан. ТӀаккха уьш оцу доьзал чохь болу зударшка хьежар, и зударий цаьрга хьежар мегаш ду, мегаш дац. Уьш ша хӀокху юкъа богӀий техьа аьлча? هل استثناه الله تبارك وتعالى في هذه الآية؟ Сийлахь везий беркате волчу АллахӀа оцу аятехь уьш бинай техьа исключить, уьш вовшийн хьажа мегар бу аьлла? من ضمن من استثنى, исключить бинарш бацара, царна юкъахь буй техьа уьш? بأن تكشف له المرأة وجهها, зудчо шен юьхь цунна хьайелла а мегар ду аьллачарна. أو تبدي له زينتها, зудчо шен хазалла царна гучуяккха а мегар ду аьллачарна юкъахь водительш буй, тӀаккха хӀара саикъаш буй, таксисташ буй, кхиболу церан чохь гӀуллакхаш деш берш, бешахь гӀуллакхаш деш берш буй аьлча, حاشا والله. АллахӀ чӀагӀо ма ю ша, ма генара хӀума ду. لم يستثن, уьш бац исключить бина. Таксист, водитель. بل هو رجل أجنبي. И таксист верг велахь, церан кертахь, чохь, колледж чохь, кхидерг болх беш верг велахь, и оцу зудчун хийра стаг ву иза. Хийра стаг ву, يجب على المرأة أن تحتجب عنه. Цунах дӀахӀуллера хила еза шу зуда. Зуда цунах дӀахӀуллера хила еза шу. وقد وقع بسبب التفريط بهذه الأحكام فواحش كثيرة. ХӀокху аятехь дийцина долу хьукманаш дуй, оцарна тӀехь наха ледарлонаш яр бахьана долуш, кӀадонаш яр бахьана долуш, и хьукманаш лар ца дар бахьана долуш, мел даккхий ирча хӀумаш эгна хаьий шуна, мел дукха зинаш эгна хаьий шуна, يندى لها جبين المؤمن, муъмин стаг вуй, цунна тӀе даккха доккха эхь догӀуш, бусалба стагана тӀе эхьнаш догӀуш. إما عن رضا أم عن اغتصاب. Цхьадолу эхь тӀедеана, оцу зудчо ша реза йолуш даийтина дела. Цхьадолу эхь тӀедеана, оцу зудчуьнца цаьрий, оцу такси цаьрий и дӀайоьдучу хенахь ницкъаш цо цуьнца лелийна йолу юкъаметтиг бахьана долуш. وهذا كله نتج عن إهمال أوامر الله. И дерриге хиларе бахьана хӀун ду? АллахӀан омранаш тесдитар ду, АллахӀан омранаш лар ца дар ду. التي فيها الصيانة والعفة في الدنيا والآخرة. ХӀунда аьлча ларваррий, Ӏалашваррий, оьздангаллий зудчунна дуьнен чохь, эхартахь оцу Дала дина долу омранаш лардарехь ма дуй. ثم قال, цул тӀаьхьа боху сийлахь везачу АллахӀа: ولا يضربن بأرجلهن, шайн когаш лаьттах ма деттийла зударша, ليعلم ما يخفين من زينتهن, шайн духарна чухула йолуш шайн хазаллаш ю, уьш йийхайта гӀерташ. وهذه أيضا من الأمور. ХӀара а ду хьуна кхин цхьа хӀума, التي فيها صيانة المرأة, зуда Ӏалашъеш долу, وعفتها, зудчун оьздангалла ларъеш долу. فإذا كانت المرأة مثلا تلبس الخلخال. Нагахь санна, масала, зуда хазарш лелош елахь, хознаш лелош елахь, الذي في رجلها, кога тӀехь, шен кога тӀехь хазарш лелош, яъни Ӏарбоша леладо и дукхачу хьолехь, вай махкашкахь ду моьттуш вац цу даьржина. لا يجوز لها أن تضرب برجلها. Оцу зудчун мегаш дац тӀаккха, цуьнан кога тӀехь хоз белахь, шен ког лаьттах бетта. حتى تلفت أنظار الرجال الأجانب إليها. Хийра стегарий бац, цаьрга шена тӀе бӀаьрг хӀоттабайтархьама, хийра стегарий шега схьахьовсийтархьама. لأنها تكون فاتنة لهم إذا فعلت ذلك. ХӀунда аьлча нагахь санна цо и хӀума дахь, цо божарий фитнан чу бигна хир бу. Цо галбаьхна хир бу. Цо фитна дина хир ду оцу стегаршна. ومن ذلك أيضا إذا كانت تلبس الحذاء الذي له صوت. Иштта оцу юкъа йогӀуш ю хьуна зуда, аз долуш йолу мача лелош йолу. ذو الكعب العالي, лекха кӀажа болу, лекха кӀажа олу тхо, лекха кӀажа болу мача лелош йолу. ТӀаккха цхьаболу кӀажанаш хуьлу зуда дӀайолаелча, схьайолаелча, тӀаьхьа къехна хӀокхунаш еш. لأنه يظهر عجز المرأة. Иштта йолу Лекха кӀажош болу марчаш зудчо лелош хилча, зудчунна тӀехьара меттигаш гуш хуьлу. Цхьацца меженаш тӀе а йогӀу цо, когара кӀажа хӀума гуш хуьлу. ولأنه يحدث الأصوات, цул совнах оцу кӀажоша цхьацца гӀовгӀа йо, тӀакӀа дика деш, التي تلفت أنظار الرجال, и бахьана долуш стеган терго тӀеоьду оцу зудчун, стегаша цуьнга бӀаьрг хьажабо. والمرأة المؤمنة العفيفة الصالحة, цундела муъма а йолуш йолу, оьзда а йолуш йолу, дика а йолуш йолу, бакъахьа а йолуш йолу зуда юй, تبتعد عن ذلك, оцу вай дагардинчу хӀуманашах ларъяла еза. Лекха кӀажа болу хӀума лелаярх, чугӀул, нагахь санна цунна чугӀулахь цхьа хаза тайпа хӀума ялахь, и юй хаийта ког лаьттах тохарх. وتختار لنفسها الأحذية التي لا تؤدي إلى هذا الذي حرمه الله. Зудчо шена мачаш лело еза АллахӀа хьарам дина долуш хӀуманна ша тӀеюьгун йоцу. ХӀунда цо и ког ма битинехь хӀун хуьлу цигахь? Ша фитнан чу йоьду, до стаг фитнан чу вуьгу цо, тӀаьххьара юха дода а доьду, хьарам хӀуманаш тӀе долу. И гӀуллакх шен гӀуллакх хьарамчу хӀуманна тӀе дер доцуш долу, ша наха хьарамчу хӀуманна тӀе богӀур боцуш йолу, тидаме хир йоцуш йолу мачаш яц, уьш харжа еза зудчо. ثم ختم الله تبارك وتعالى هذه الآية الكريمة بخاتمة عظيمة مهمة جدا. Цул тӀаьхьа сийлахь везий, беркате волчу АллахӀа хӀара сийлахь долу аят дӀадерзадо, цхьа коьрта а, ладаме а, цхьа важный долу хӀума тӀе а тухуш оцу аятан. فقال جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀа боху: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. АллахӀе тоба де, хӀай муъминаш, массара а, хӀунда, декъала хилархьама. فمن كانت مضيعة مفرطة, тӀе хӀунда тоьхна цигахь тоба де аьлла? Нагахь санна муьлхха а цхьа зуда хиллехь, леделлонаш йина, тӀаккха и шарӀан хьукманаш лар ца дина, оцу аяташа бохуш долу хӀума лар ца дина, шегара фитан долуш долу хӀума шегара дийлийтина и зуда елахь, فلتبادر للتوبة, цо мелла а сиха тоба дан деза АллахӀе, لتكون من حزب الله المفلحين, декъала хила йолчу АллахӀан тобанах хилархьама. Мегар дуй? И дерриге зударийн ахькамаш, зударшна мегаш доцург, зударша дӀахьулдан дезаш дерг, зударша лардан дезаш дерг дерг дийцинчул тӀаьхьа, и правилаш йовзийтинчул тӀаьхьа, тоба де боху АллахӀа, хӀунда аьлча зударшна юкъахь хила тарло лар ца белларш. Оцу аятехь хьарам ду аьлла долу хӀумаш лелийнарш хила тарло царна юкъахь. ТӀаккха шайга ма леладе аьлла долу хӀумаш лелийна, Дала омра динарг ца лелийнарш хир бу царна юкъахь, ледарлонаш йинарш хир бу, цундела тоба даре сихо е аьлла дерзий АллахӀа, АллахӀ тоба къобалдеш ву. ХӀокху тӀехь таханлерчу дерзадо вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.